قصد وانت قصد، نتعاون ونحمي البلد انا وياك قصدية، انا وياك كلنا قصد، كلنا قصد. يلا العب العب، يلا العب العب. ايوه بالفوق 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 بالفوق. الله حيوك. Îro salvegera 15 Tebaxê ya em di serî de li rêberê rêbera Rêber Apo pîroz dikin. Di kesayeta Şehîd Egî de em hemû şehîdê azadiyê em bîr tînin. Îro salvegera Mem Zekiya û em kesayeta veqa şehîda em şehîdê azadiyê bîr tînin Nûredîn Sofî û hevalê wî. Em wa bîr tînin, em bejna xwe ji bo wê tewînin, em dê şehîd namirin. Em vê rojê jî li rêberê rêbera Rêber Apo pîroz dikin, li gerîlayê serê çiya pîroz dikin, hemû malbatê me şehîda bi taybet jî dayikê şehîda em wa pîroz dikin, wa pîroz dikin. Îro roja vejînê ya tevahî dünya û alem zanê ku îro roj roja me ya. Ew fîşeka yekemîn ku teqiya li çiyayê Gabarê em li wa pîroz dikin, em dê bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. هيبة اسم القيادة، نحمي البلد نوفي الوعد نسلمنا السيادة، نزرع رعب نشعل حرب سوي حرب إبادة، بس ما نوطي الراس، بس ما نوطي الراس، نبقى القصد سد وسند، هبة اسم القيادة، نحمي البلد نوفي الوعد نسلمنا السيادة، نزرع رعب نشعل حرب سوي حرب إبادة، بس ما نوطي الراس، بس ما نوطي الراس، بس ما نوطي الراس، بس ما نوطي الراس. مثل الجبل لما انحدر قائد ما بعده قائد، ابو اسم لكن علم ما بمثله واحد، لما انحضر وعطى الامر حل كل الشدايد، مثل الحر الباس ابو حر الباس، مثل الجبل لما انحضر قائد ما بعده قائد، جرى الاسم لكن علم ما بمثله واحد، لما انحضر وعطى الامر حل كل الشدايد، مثل الحر الباس جرال الباس، مثل الحر الباس ابو حر الباس. Em îro em weke gelê Tirbespiyê îro 15 Tebaxê ye. Em 15 Tebaxê em hatina şehiya 15 Tebaxê em pîroz û bimbarek dikin. Li Serok Apo em pîroz dikin, malbatê şehîda pîroz dikin, gerîlayê serê çiya pîroz dikin, YPK û YPJ pîroz dikin, qeseda xwe pîroz dikin û em tevayî cîhanê pîroz dikin, her çar parçeyê Kurdistanê em pîroz dikin 15 Tebaxê. 15 Tebaxê ji me re hebûne û serhildana û jiyana. زندانه شورش آمد جوانه.